Ҫавӑн пекех паян пӗтӗм тӗнчери коррупципе кӗрешмелли кун. Коррупци ҫулне пӳлес тесе йӗрке хуралҫисем ҫеҫ мар, тӗрлӗ тытӑмра тӑрӑшакансем вӑй хураҫҫӗ. Анчах ку ҫеҫ ҫителӗксӗр. Конвертпа укҫа илекенсемпе кӗрешес ӗҫре массӑллӑ информаци хатӗрӗсен тӳпи те пысӑк. Коррупципе ҫыхӑннӑ хыпара халӑх патне мӗнле илсе ҫитермелле? Кун пирки республикӑри журналистсене каласа пачӗҫ. Тӗл пулӑва Чӑваш Енри массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансем, Шалти ӗҫсен министерствин, Следстви комитечӗн, прокуратура ӗҫченӗсем хутшӑнчӗҫ. Коррупципе кӗрешес ӗҫре сӗтев илекенсене ӗҫрен хӑтарса явап тыттарасси ҫеҫ мар. Ҫакӑн йышши тӗслӗхсен шутне чакарас тӗллевпе профилактика ӗҫӗсем ирттересси пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗҫ. Телевидени, радио, хаҫат-журналта тӑрӑшакансен коррупци темипе ҫыхӑннӑ хыпара халӑх патне тӗрӗс те хӑвӑрт илсе ҫитермелле. Цифра министерстви ку темӑпа ирттерекен конкурсра палӑрнисене парнесемпе Хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Вӗсен йышӗнче пирӗн ӗҫтеш, Тӑван радио продюсерӗ Надежда Андреева. В своем ролике я постаралась отразить проблему. Хамӑн роликре эпӗ коррупци преступленийӗсен проблемине уҫса пама тӑрӑшрӑм. Эпӗ ҫав ыйтӑва тӗпчерӗм, мӗншӗн ҫынсем ҫак ҫулпа утаҫҫӗ. Статистика кӑтартӑвӗсем тӑрӑх, ҫак киревсӗр ӗҫе тӑвакансем хӑйсене ним те пулмасть тесе шутлаҫҫӗ. Пӗрре сӗте вилеп те урӑх илместӗп текенсем те пур. Ку чухне массӑллӑ информаци хатӗрӗсен ӗҫӗ пӗлтерӗшлӗ, коррупци пирки уҫӑмлӑ та витӗмлӗ каласа пани. Коррупципе кӗрешмелли кун журналистсемшӗн чӑнах та усӑллӑ иртрӗ. Апла пулсассӑн ҫитес вӑхӑтра унпа ҫыхӑннӑ хыпара вӗсем тата та тӗрӗсрех илсе ҫитерме тӑрӑшӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Юрий Марков.